Phung kaham jotono no hai hai lamsok piro ang ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe phungni 7:30 tamwi tongo, school o sok paijak hwnkhe school paikha hwnkhe nogo thangnai tini datino school suti rinai pho student aswk phaiya bwla hwnkhe am bagwi tini datino school suti rinai am bagwi kisa school khai thangsino hinwi nai nokni phai paikha ta. Mama khe bini papa bai, bini papa miya horo phaijak sok paijak hwnkhe ta khe bono bo bai no bupha bai kai phaikha. Hwnkhe ang tabuk school o sok paijak, chwng khali Jina bai kani sok paikho, tai rok sok paiya kho, datin sok paikha chwng. Hwnkhe naitongwi norok paithak jora twi sep mankha ang school ni koi ekta rok phunukna chesta khaiya nai hai phano phunukya phano mano belai busy hwnkhe. School suti rwkha, tabuk hwnkhe nogo sok paikha. O, ani mama, ang phaikhe no bupha bo thang paikha, hwnkhe tabuk khai Jina hwnkhe sini oro nokho hi, nogo tei achukjak, mai khopnwi chalai hinwi nai. Na mama, na, chocolate chai ani mama ni mwkhang o nari chocolate nangjak. Mani phunukla, is for apple ni pori khna rwgadi, miya pori mano. A, a, apple. Head, shoulder, knees and toe. No, do, mokol, mokol nini. Eyes, biyang mo jaga mama, eyes. Obo da, obo da. Oh, oh. Ears ke ears. Oh my. Mai chakha nangkha, tabuk khe Jina thanai tongkha, eko bono gejero tun khogwi rikhe. Ei, torkari kemon hoise? Ada rosun sara chicken. Ekdom phai kaham. Sado se ekhon emni khao daily. Ada rosun kinte lagbo na ar. Bo thanai. Hwnkhe tang khaise nwng oro. Ha? Order huijagwi chai tong phai khare. Bini dara bai bamjak tong. Parboni tuila di tamni. আস্তে আস্তে উঠো, এটাই তো, এটাই তো কন্টেন্ট। তুমি উঠতে পারতো না, এটাই তুইলা আমি কন্টেন্ট দিয়ে দিমু আর কি। Come on, Jina, come on. এই তো দেখি। Bye. Bo tabuk yang twi khonchwnai tei o girja thangma lama tei ayang o bazar kwchar twi lama. Ayang twi thangsinai tei bini eko. Thangkha. Tabuk khe mama bai kwnwi tukulainai thulainai tini sal thanda. Hai phano kisa kisa tungwi tongo satung kwrwi nobar phai thangkha watwi hai khorok khorok hai sitra khe wai thangkha. Tukulai thulainai tabuk. Jina thangmani pore je tukulainai thulaikha, thulaima pore tak bachaui tuition achukjak kha, hwnkhe ani student rok naibaidi he. Omo khe Asap. Hi hindi ba Asap. Hi hindi ta. Siyon Marak. Yang khai Chopro. Tokubra. Hwnkhe borok charjon kho student paina kasukha, pasta tamwi tongkha, paikha hwnkhe norok tei se haino hai malai phiro. Tabuk khai tuition paikha, tuition pai manwi rok hubaikha, hubainai manwi boksai kai phaikha hwnkhe bo hwnkhe phaikha school ni phainai. Mamu Jewel shop thang tongkha, swrapsa thangwi na koi thachingo sokpai, sokpai takha teisa dogan thangwi phainai ready wng tongjak kha bini tini teisa program tong phiro. Tini khe Bijoy Giri pho. Oro no sini yango. Tamo. Fevikwik khe. Ri simi swlai thang sinai bo. Obo chumjak mano, obo miya khai phaikha hinwi nai. Tabuk khom bai. Phaikha yango Mamu Jewel shop phaikha. Ei, phis phirok kha. Ai, kor kha phaidi mano. Hai, nwng tang phirok thangsa. Ha? Tamo, o bos beng aijak ti ano. Sitramani. Bro bo wngya, bro bo wngya. Tamo ang musician da na artist, singer da dancer ang. Ani vlog grow wng tong nani. O bui lama rok kasukha hwnkhe. Ha? Bui lama o kasukha hwnkhe silai se abo sadi. Hey, nwng barijak nukya ra, bora aswk aswk. Thangkha bo. Hwnkhe yango pressure cooker pungjak, haikhe ma pungro, pungwi paikha, muni paikha mai, hinkhe mui hinkhe songna nangya. Mani mwtai hinkhe o jaga bo tini buisubar bwla. Salo hinkhe niramis o, horo hinkhe berma mui chao hinkhe. इधर में मुई है, ये देखो, ये है टोकबहान है दीपर का, और नीचे में है सिंगी। Aboni borok chala sina hinkhe ang khai mai chaliya tini horo ang. Bole her pereng kha jini baksa mai chama pura tight wngkha hai hor nanglaiyano. Boro bwta phnang di hen. O, rwi jong khela sa bobo. Khel khaido, khikor rok sukagan bobo nangjagano. Ari? Nangano? Nwng juja khai di bini bwskango, bo juja khai. Hwnkhe ani mama thuka, muthuri ri rikha, tai koya dam tong naidi horni. Ang thuya kwtak ban bwsai naising tongo, bini logi duita dol phaina pom bagwi bisina body hinsa wngkha ang boi tonwi ri rikha eko. Miya khai Emmanuel phaina kok phailiya, hwnkhe tini khe phaina pom bagwi ubo kaisa, hwnkhe oro rwjai kaisa bokha. Tusut hwnkhe ta ang chini bisina o se boi paikha ang bagwi. Oro ni tusut bo oro bojak omo tikhlaini osombob wngkha o jaga rwjai tongo. O carpet bo wngnai rwjai saka bokha bo jate bongni phikung rok saya tei hinkhe kobong kaisa tikhlai ang rogo phaidoro borok phaikhe ta kaisa kobong tikhlai rinai. Hwnkhe ani kheno naisingwi tongo ta ang hwnkhe haiphano video hwnkhe ang oro pairi sinai. Hinkhe aswk khon norok uansuk mano je tangwi sari bango video khaimani pore direct horni 12:30 o khaikha hwnkhe ang film nai tongo am bagwi. Netflix o teisa recharge khaijak kha mwnai hinkhe ang naijak kha. Mas kaisa recharge khaimani paithangkha do hinkhe koyek din nailiya hinkhe tak teisa recharge khaiphikha hinkhe teisa naijak kha ta hinkhe. Puila o khe bo khaikha, tabuk khe ang bono rang rihorkha, bo khaikha bini account bwla. Hwnkhe ang bagwi bono ang rang simi rihorkha, 150 taka se hinkhe. Hwnkhe ang bagwi vlog khailiya, film nai tongkha ta. Hwnkhe ar pore khe khorang chikon chikon khe kok sai tongo ang, tang hinkhe ani bwsa thujak bo bachanai se. Ang bagwi ta hwnkhe bini a dol rok bo phaikha hwnkhe chwng to light phwnangwi thuo, light phwnangwi borok thuida mano maya saimanya, tobkhe phaigra si tong. Phaikhe bo ha o ma thukha, phaiya hwnkha ba. Bwrwi rok phaikhe ba ang bai thuthung, chwla hwnkha ba oro thuthung ani bwsai bai. Hai ta, hwnkhe tini ani vlog hajar twino. Khanta kaisa kwtal vlog twino rw hai hai malai phinai. Jotono no hor kaham.